Ini ada tim anak Selor sudah sampai di lapangan Asem Manis. Ini tim anak Selor, teman-teman, atau Selor Muda. Ta' tao, kok. Can mobil. Mobil anyar. Bâca ka' berka'. Ini Jo, ta' buwâ'. Tako' bâdâ salam ketteng. Oke, selamat datang buat tim.